спортивная журналистика, медиа. Екатерина Горлова кемалась тунсыкъяське спортэн, но спортсмен луыны ӧз удалты. Соку нылаш ассэ спорт журналистикаен герӟаны малпаз. Кутскиз гожъяны спортивной сайтъёсы. Нош «Команда 2018» программа сярысь тодэмез бере, ас мылкыдчиосын, доброволецъёсын ӵош ужаны мылкыдыз ӝутскиз. Ми волонтёръёсын гожъяськом пӧртэм материалъёс, ортчо ке соревнованиос, лэзьяськом соосты сайтъёсы, чтобы, ну, калык мед тодоз ми сярысь шуыса. А ми тани ветлӥм Универсиада Казане, собере ми ортчытӥськом хоккейный матчъёсты Ижстальын, собере футбольный матчъёсты «Зенит». А тани кутскоз али биатлон соревнованиос, отчы ми пыриськом, собере Сочие. Программалэн вань куинь ёзэтэз: спортэн герӟаськем журналистика, спортъя ужрадъёсты ортчытон но волонтёръёс. Азьвыл шаерысьтымы мылкыд карисьёс интернет пыр гинэ герӟаськыло вал. Табере соослэн нимысьтыз ужан кабинетсы вань. Доброволецъёслэн центрзы Ижкарысь техникая кун университетын инты шедьтӥз. Они будут располагаться своим углом, где будут разворачивать агитационную работу, организационную работу по учёбе. А мы будем содействовать. Табере егитъёслэн луонлыксы эшшо но будоз. Программалэн ужаз пыриськыны мылкыд карисьёс но тросгес луозы. Юн ӟеч адямиос татын, юн верасько, тодматско ваньзэ. И мынам впечатление юн ӟеч, и мед та направление луоз. Вуоно аръёсы ас мылкыдчиос пӧртэм ужрадъёсы пыриськозы. Соос пӧлын Сочи 2014-тӥ. Тужгес но валтӥсез — футболъя дунне чемпионат. Со 2018-тӥ арын ортчоз. Программаысь волонтёръёс чемпионатэз радъясьёс пӧлы пырозы. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал.